Minu töö on minu kirg. Kas sinul ka? Kui ma GoWorkupiti tööle tulin 6 aastat tagasi, siis ma olin tegelikult hoopis teistsugune inimene. Ja see, missuguseks inimeseks ma tänaseks muutunud olen, siis kogu see kultuur, mis me siin loome, et ma loodan, et me saame tänu sellele siis pakkuda kõikidele inimestele seda võimalust ja seda kogemust, mis mina sain. Ma ei suuda seda üle trumbata. Ma loodan, et ma aitan sellele kaasa, et inimesed saavad rohkem valida, millal ja mida nad teha tahavad. Ja et töö ei oleks selleks ainult, et elada, vaid võib-olla töö oleks selleks, et saaks teha ka mingeid oma unistusi. Ehk siis teenida lisaraha ja olla mitte nii sõltuv tööst. Kui sinu tööelu oleks tänasest palju paindlikum, siis mis oleks esimene asi, mida sa oma vaba ajaga teeksid? Nagu läbi segi räägime või? Sa võid korraks võtta aja, jääda seisma, mitte enam edasi ujuda, vaadata, kuhu vool su viib. Et see on muutunud kuidagi loomulikuks või loogiliseks see pisut teistmoodi töötamine. GoWorkupiti alustasime 8 aastat tagasi ja nüüd oli tegelikult päris suur punt, kes meid Garage 48 osales. Ja Kristel oli kusjuures mentor seal ja ta liitus päriselt tiimiga alles paar kuud hiljem. Sina ise otsustad oma töö ja pereelu tasakaalu üle? Teeme puhtalt. GoWorkupiti asutas tegelikult oluliselt suurem ringi inimesi, kui meid täna igapäevaselt sellega toimetamas on. Et nagu Kerli ütles, siis Garage 48-lt oli meid 6-7 inimest, kes sellesse päris algusaega panustasid, aga igapäevaselt jäi meid GoWorkupitiga toimetama 8 aastat tagasi 4 ettevõtte asutajat, Kei, Ettel, mina ja Kerli. Kei ja Ettel on tänaseks leidnud väljakutseid ja huvitavaid projekte mujal, aga mina ja Kerli oleme siia GoWorkupiti nagu jäänud. Sinu paremini veedetud aeg algab koos GoWorkupitiga. Kuna aeg võimaldab sellist nagu rohkemaid võimalusi ja kogemusi, siis seda oodatakse ilmselt ka tööjõuturult. Et praegu me sinna suunas liigume. Siin minu oma ära. Ma arvan, et vabadus võiks olla suur osa sellest. Ja vabadus võiks olla kindlasti normaalse töökultuuri osa. Just. Paindlikkus tööelus annab sulle võimaluse oma aja üle ise otsustada. Ega mina ka ampsama ei jõudnud ju aastal 2017. Ma lihtsalt tegin konto. Ma tahtsin lihtsalt proovida, et kuidas see konto tegemine seal käib ja see oli tõesti mega lihtne. Head inimesed, kui te tegite endale juba konto ära, minge ampsake ka. Ma arvan, et paindlik töö aastal 2030 on selline, kus igaüks on leidnud selle võimaluse avastada tööturul erinevaid tegevusi ja kujundab siis läbi selle endale tegelikult nädalakava. Ehk siis inimesed ei kuulugi ühte ettevõttesse, vaid need lihtsalt teevadki erinevatel päevadel erinevaid tegevusi ja naudivad sealjuures selle tegemist. Tuleviku GoWorkupit. Mina arvan, et hästi natuke paremale. Mina arvan, et me tegelikult aastat 2030 ei kujuta isegi ette, sest viimased 2 aastat on tööturgu nii palju raputanud ja me oleme kõik pidanud nii paljude uute tingimuste, muutuste, elukultuuri piirangutega kohanema, et see, mis on tööelu ja sealhulgas mida pakub GoWorkupit tööelus aastal 2030, on täiesti müstika. Aga mul on väga hea meel, et ma olen osa sellest müstikast. Tahaks öelda, et oleks veel paindlikum ja veel nagu inimese enda otsustada. Aga mõtle, mis oleks, kui läbi GoWorkupiti inimesed saaksid teha tööd nii, et nad teevad seda läbi virtuaalreaalsuse.
mis oleks, kui muudaksid oma tööelu täpselt selliseks, et saaksid rohkem aega pühendada oma lähedastele ja hobidele? Ma aitan inimestel, kes siis soovivad paindlikumalt tööd teha, neile tagada sellist vahetut ja sõbralikku tuge, et nad saavad ilma muredeta oma tööamsud tehtud. GoWorkabiti abil lood just sina iseendale sellise töökogemuse, millest oled juba ammu unistanud. Minu arust kõige ägedam oleks see, kui inimesed saaksid sellisest, ma ei tea, ülemusalluv rollist lahti ja kõik inimesed saaks olla mingit pidi autonoomsed oma otsustes, kuidas nad tahavad tööd teha. Vahet ei ole, mis positsioonis nad töötavad ja loomulikult arvestades siis ka ärivajadusi, aga et ei ole sellist ülevalt alla suunalist ainult kommunikatsiooni. See oleks minu arust äge. Mulle on alati meeldinud ettevõtetega ja erinevate juhtidega mõtteid vahetada, kuhu suunas tööturg liigub ja suunata neid kastist välja mõtlema. Et ma tahaks loota, et meil kollektiivselt, aga ka minul isiklikult nende inimestega suheldes on olnud mingi teatav väike mõju sellele, et nad otsustavad ühel hetkel, et stopp, ärme lähe niimoodi edasi, nagu me oleme viimased 20-30 aastat läinud, vaid mõtleme korraks, mida peaks muutma selleks, et ka edaspidi edukas olla. Ja see töömaailma muutumine, mis on minu selline isiklik kirg, on see, mida ma tõenäoliselt suudan ka ettevõtjatele tagasi peegeldada, et see on asi, mille peale peab igapäevaselt mõtlema ja seal on olemas lahendused, millega tegelikult tulevikus edukas olla. Minu prioriteet on õnnelik ja kvaliteetne aeg koos oma pere ja sõpradega. Seda aega saan ma kasutada tänu võimalusele oma tööelu ise paindlikult planeerida. Ma tahan anda panuse sellesse, et töö tegemine oleks mugavam, paindlikum. Et ise saaksid otsustada, millal ja kus sa tööl käid. Ma tahtsin seda selgemalt öelda, aga ma ei öelnud. Aga ütle. Me veedame töökeskkonnas üsna suure osa oma ajast ja seetõttu on eriti tähtis, et see oleks kvaliteetselt veedetud ja õnnelik aeg. Kingime endale rohkem õnnelikku tööaega. Olgem ausad, see vabadus ja paindlikkus on paljude jaoks praegusel hetkel täiesti üle võlli mõte. See on kindlasti utoopiline, et niimoodi on võimalik. Kui soovid rohkem oma aega investeerida hobidesse, siis see on võimalik üksnes tänu paindlikule tööelule. Aga äkki on siis niimoodi? Teeme, et see on meie salasoov. Et see on niimoodi, et paindlik töötamine on norm. Nüüd oli entusiastlik. Entusiastlik.